Erinde nareterwe bono mambia lakini bono nikitumia ni kama hainisaidii. Ekero abarwanereria b'ebirogo ao ao bagendererete gwesokia erio gweakera ekoko obosio bw'obochori obonene bw'omwaka oyo iga, nigo baria bakoria ekerogo ki'obo MCA ase eward ya Gesusu eyio gotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba ime y'ecounty ya Kisii, gati yabo Anthony Onkundi Kerage oyio okoboria goetera ase ekiama kia UDA Naboigo Jaredi Soe babeire bakoboria abamenyi be chinsemo echio kobabwatia ase eganga yabo. Gokwana chingaki echio nigo boigo bakwaneire narayie aya barachie goikerania erio koreta amagenderero ase ewodi eyio ya Gesusu. Oroboti orwo ase enchera y'oboime nigo twariganirie nomoriki oito Frida Kerubo. Chingaki torigerereti obochori obonene, abanasiasa nigo bare chimbero ase okoeneki buna beakeire ekoko erinde koenyorera obobui ase obochori obonene bore bosio. Rituko ria rero ime y'ekenyoro gia Nyamesocho ewodi ya Gesusu, abakorwanerera ekerogo ki'obo MCA nigo benyorera ribaga gokwana nabamenyi b'ensemo eyio. Gokwana ime y'amatanga ayamo nigo baerera aria barachie goikerani ki barasoe ase obogambi. Abange momanyete inche iga nkorokwa Okemwa Jared Isoe, erinde bakondoka Tabari. Seito ndia Isoe ense amo inwe omobaga. Igo nkoboria ekerogo ki'oboa MCA. Omogambi nantebi ng'ere ase nki gekogera ngokeboria. Esababu nkoboria ekerogo eke neye kobwatia. Abanto baminto ba Gesuguoti Ekero nkorigereria buya, timanyeti gose momaete einsect ekorokwa ekorokwa enchoki. Ekero enchoki egokora ase egegotigera omoburera, yagenda. Iga iga gesugoti twatigeirwe emeburera. Naki twatigerwe emeburera? Oise korigereria gochakera chisukuru chiaito, buna bono Nyamesocho eye ere ang'a, yaisoa eye rogoro iga iga, obokong'u boroo baria mwatarire oo, nabo ogokumia ng'a noo tobarire koba Kenya eye gose tore isiko ya Kenya. Omogambi bw'ensemo eyio nigo asaba abanasiasa koeneki omorembe naboigo korigereria chinsa chi'ogokora chikampeini. Chingaki echio nigo boigo aragabiara abanasiasa bagotumeka abasae bobe ase ogoturubani omorembe. Nigo ateba buna egetambo kere egetindi nigo kerachie koimokigu ase onde bwensi oratokekane namamocha buna ayio. Togochia kogenda chingaki chie chikura, totagebwata amang'ana togokwanera, naende amang'ana ayio toranyakwanere ase buna atore. Naende ekero nacha, nanyora ng'a amang'ana tware gosomigwa ring'ana erimo riakorekanire, ndege igaa ndiroche. Ntagete goteba ng'a totagete toiprepare gotwara chikura chi'omorembe chigochi goakwa. Na chikura chikoretwe omorembe tokoretwa nonde, naye orarete omorembe oyio aye ne chirani yao. Ekere abanto bakorigia chikura tofauti tofauti korwa ase ebiama tofauti tofauti, totware amasikani amanene, kera oyomo aegwe amasikani. Frida Kerubo, Ndizi TV.